Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·alba an·ching namen important koborko nianggen. Nibo ripengrang, jasa skang na·songna anga ia video-ko tariatachim, jeon anga na·songna aganatachim, India aro Mauritius-ni indakpile bilsi struggle ka·ani ja·mano, finally UK Mauritius-na ia Chagos minggipa island-ko on·na am·engaha ine, on·na am·engaha manade agreement mamung bisong sign ka·grikahachim. But da·o anga na·songna aganatna USA-o Donald Trump president ong·taiahani ja·mano da·o Mauritius aro UK-ni agreement sign ka·grikgipako cancel ong·atani pura destroy ka·e galani chance gnangaha. Uara mai dake ine ina ong·ode nibo, da·ode patnade Donald Trump officially president-de ong·kujaenga. Biara re·baenggipa 2025-ni January jao ku·mitchetaniko jakgen aro uno bia president-ko jako ra·gen, manede bini president-ko jako ra·gnok aro unonisa biara official president-de ong·gen ong·ade oe. But da·onin Donald Trump bini kamko ka·na a·bachengengaha. Manede Donald Trump chu·gimik plan-rangkon tarie dongengaha, mai kamko mai dake ka·gen, badia country-ko mai dake dako namgen namjagen chu·gimikkon bia plan ka·e dongengaha, da·o mangmang biona power transfer on·atanikosan senge dongengaha. Recently Donald Trump, Joe Biden aro bini jikgipako grongeaha. Jeon mongsongbate bisong power transfer ka·anio mamung problem ong·jachina ine Donald Trump-ra agana re·angachim. Jeon an·ching nikna gita rike man·aha, Joe Biden-ba namen kusi ong·en Donald Trump-ko rimchaksoanirangko dakahachim aro uni ja·mano Joe Biden an·tangan ku·rachakaha, nang·na power-ko transfer ka·anio mamung problem ong·jawa, smoothly name anga cooperate ka·manchaen transfer ka·e on·gen ine ku·rachakaha. Aro uni ja·manon mingsa development ong·aniko nikangna man·aha, Donald Trump-ra Chagos Island-ko ra·e maiko chanchigen. Uni kosako bang·a report-rang publish ka·na a·bachengataha. Chagos Island-ko niata ong·ode Chagos Island-kode UK-an capture ka·e donengachim, indiba Chagos Island-ko da·orangsa Mauritius-na on·piltaignok ineming UK-ra ku·rachakaha, agreement mamungrang sign ka·grikahachim. Jeon ia Chagos Island ine inon, ian ge·sasan island ong·aija. Chagos-de gimikko man·chape Chagos Island ineming ina. Da·ode uni ning·on dingtang dingtang bang·a island-rang gnang. Jeon Diego Garcia minggipa island-kora UK skango 1965 bilsirango USA-na on·achim. Aro unonin USA ia island-o military bases-rangko tarina a·bachengataha. Aro da·oniko niata ong·ode USA ia Diego Garcia-ni ning·o bang·a dingtang dingtang advance advance ong·gipa defense system-rangkoba deploy ka·e donengaha. Aganani gitade submarine-rangkoba deploy ka·e donenga ine knaenga aro nuclear dakgipa weapon-koba deploy ka·e donengana. Maina ina ong·ode ian basakoba in the future Asia country-rangming US dakgrikna nanga ong·ode ba Asian country-rangni against-o maiba step-rangko ra·na nanga ong·ode uan Chagos Island-ara Indian Ocean-on jokona. Da·ode uni a·selo easily USA ia island-onin ua country-ko, Asia-ni ua country-ko target ka·na gita dake man·aenga. Da·ode uni a·selo USA strongly military bases-ko tariaha ia Diego Garcia Island-o. Da·ode uni a·selon ia island-ara US-naba namen important ong·engaha. Aro uni a·selon US-ba ia Mauritius-china ia Diego Garcia minggipa island-ko on·atpilna gita dake sikjawa. Da·o na·songna anga on·tisa map-ni through map-o mesokatna ne. Da·o ia kai nibo ian ong·a an·chingni India, uni ja·mano ian ong·a Indian Ocean. Da·o na·song nikengnaba donga, mamungkon an·ching nikja. Indiba jen somoio na·song ia kosako sebo Diego Garcia ineming aro zoom ka·bo unon na·song niken ia island-ko. By the way, na·songna anga aganataina sikenga, iano ge·sasan island ong·ja, ia Diego Garcia minggipa island mamangsan ong·ja, bang·a island, jerangkon gimikko man·chape ian Chagos Island ineming agana ba Chagos Archipelago ineba agana. Da·ode na·song name knatimbone. Ia island aro Mauritius iarang ge·sasanchim, manede ge·sa country-anchim. But uno mitingo, uchiba, Mauritius-koba British-rangsa sason ka·engachim, British-rangsa capture ka·e donengachim. Ja·mano mai dake Mauritius-ra freedom ong·a, ong·ja, aro una bate name detail-o na·song ma·sina sikenchimode anga already video tariata gnang, da·sio agan man·a gita daken, jasa skang ua video-ko na·song re·ange nibo, unon na·song aro bate clear ma·sina gita dake man·gen. But yes, da·oniko niata ong·ode chong·motan uno mitingo UK-sa sason ka·engachim jokona. Da·ode uni a·selo UK-ara ba British-rangara ia Chagos Island-ko mikbokaha aro Mauritius-na on·atna gita dake sikjaha. Da·o indaken gipin country-rangchiba uno mitingo UK-ni against-o ba British-rangni against-o bang·en chakatna a·bachengengachim aro ua apsan daken Mauritius-ni ning·oba freedom demand ka·na amgipa bang·aha aro finally 1968 bilsio UK Mauritius-ko freedom ong·atna nangaha. Da·o freedom-de ong·ataha 1968 bilsio oe. Indiba ia Chagos Island-kode separate ka·eming, Chagos Island-kode Mauritius-ni part ong·ja, iade chingnisa ineming bisongara on·atjaha. Since 1965-onin US ba Diego Garcia Island-o military bases tarina a·bachengataha, jakona da·ode uni a·selo niata ong·ode ge·gni country-rangan US ba UK ba an·tangni power-ni through, an·tangni power-ko mesoke, an·tangni a·a ong·jaoba illegally Mauritius-ni a·ako da·onan capture ka·e donkuenga ine an·ching nikata. But mingsa katta na·songna anga aganatna, UK Mauritius-na ia a·ako on·pilaton ian USA na·aba military bases tarie dongna man·jawaha inede USA-kode rikalenga ong·ja. Nang·ni military bases-de, nang·ni military bases-an ong·e donggen. Indiba chingara illegally ra·e, ra·kange dongengachim, da·ode uko bisongnasa on·atengjok ine ina gita dake. For example, na·a angoniko dokan bara ra·aha ine chanchibo. Ia a·ao rikgipa dokanko. To angara ia a·ako gipinna palatengjok ine ong·ode, nang·ni dokande dokanan ong·e dongaigen. Anga a·akosa palatengjok bina ine agana gita dake. Da·o nang·kode dokanko wate katbo inede injaengaba mo. Nang·ni dokande dokanan ong·e donggen, na·a dokan dakna man·gen, indiba anga angni a·ako bina palatengaha. Aro ua palatgipa, ua malikba, ua ra·nagipaba, ua nang·ko nang·ni dokande dokanan ong·e donggen. Indiba na·a da·ode angnasa ua dokan barako gamna nangskagnok ineming aganasan ong·aiachim. Da·o apsan daken Chagos Island-ni case-ko niata ong·ode, US-de nibo UK-oniko man·e donga ong·oba uan UK-naba tangka on·esa lease-osa military bases tarina man·e dongenga. Da·o UK uchi Mauritius-na ia a·ako on·ataha ong·ode ian Mauritius-ba rikalatengade ong·ja, nang·ni military bases-de military bases-an ong·e donggen. Indiba na·a UK-na tangka on·ani biapo uan UK chingna on·atengaha ia a·ako, jokona da·ode uni a·selo chingnasa on·skana gita dake nanggnok ineming agananisan ong·achim. But USA altogether ia agreement-kon maina cancel ka·atna, maina destroy ka·e galna am·enga ine ong·ode nibo. Kosak kosak niata ong·ode alturiri aro namen nikataia, but geopolitic can happen anything ineming maina agana mo. You never know, basako mai ong·gen. For example, Maldives-ko na·a niatbo. Maldives-na indakpile an·ching tangka paisa on·atenga, dakchakatengachim. Indiba pro China political re·baa ja·man dikdiksaon baditana chance ong·angaiahachim. Da·o apsan daken ia Mauritius-chiba basakoba in case pro China dakgipa political, pro China dakgipa government-rangko rikgipa mande re·baaha ong·ode, unode nibo pressure on·gnok Mauritius-ko, nai, na·song USA-na military bases tarie dongna on·abeha. Ia chinga nanga ong·ode chingna on·bo. Nanga ong·ode chingna on·bo, USA-ko rikalatbo ine ong·ode. Nai, USA na·song da·ode dongna man·jawaha, na·songni military-rangko ra·angbo, chinga na·songna chinga on·jawaha ine ina ong·ode, unode USA namen ja·changaniko man·gen, namen pasigen. Ode uni a·selosa USA-ra UK aro Mauritius-ni ia agreement-ko cancel ong·atgen ineming agantokenga. Now let's see, mikkangchi aro mai development ong·a. Ia gimikan UK sorkarosa pangchakgen. UK USA-ko maiko agana. Nai, nang·ni military bases-de military bases-an ong·e dongenga, but chingade illegally capture ka·e indita bilsirangode dongna man·jawaha. Chingade on·telnan nangaigen. Chingni agreement ka·gipade agreement ka·gipa dingtangan ong·gen aro nang·koba rikala ong·ja. Chingni ong·e donga somoioba ia military bases-ra na·songninchim ba Chagos Island chinga capture ka·e donenga ong·oba unoba na·song military bases tariachim aro da·o Mauritius-na on·ata ja·manba na·songko rikalenga ong·ja, na·song military bases tarina man·kuaigen inen agreement-o clearly seani gnangba ine pangchakama. Da·o pro China re·bagen sorkar, pro China politician re·bagen re·bajawa, uade Mauritius-ni kattasajok inen aganaima, mai dake aganaiama. Let's see. Dake ripengrang, da·alni video-de ian bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.